na Nel yn achub y byd, a dwi'n meddwl mae'n 8.5 allan o 10. Un o hoff pethau sydd yn digwydd yn y stori yw pan mae ci yn mynd yn y bath. Dyna llun o yna. Ond mae'r hoff un fi yw pan mae Antigwen yn neud y Sudoku sydd yn jigsaw o Japan. Dwi'n meddwl roedd yn pretty hawdd, ond roedd yna ffrai o geiriau roedd fi ddim yn gwybod beth oedd nhw, ond most o geiriau roedd fi yn gwybod. Dwi'n meddwl mae ffrai o ffrindiau fi yn mynd i really hoffio fel Teddy a Alaw. Dwi'n rhoi 8.5 allan o 10 i'w llyfr hyn.